Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws yog, hnub no yog thawj thawj hnub uas kuv los hais dab neeg rau peb sawv daws mloog. Yog li ntawd, yog tias thaum nej pom zaj video no, nej cia li nias kiag lub liab ntawm no, nej yuav pom kuv hais dab neeg txhua txhua lub sij hawm. Nej yuav pom tshwm hauv nej tus YouTube. Zaj dab neeg ntawd nws muaj lub npe tias ko taw, tes, pob ntseg, qhov muag thiab qhov ncauj. Phauj qhov muag, dab laug ko taw, dab laug tes, hlob pob ntseg thiab yawg qhov ncauj. Puag thaum ub lawv nyob ua ke luag ntxhi ntxhi, tsis muaj kev nyuaj siab dab tsi, cas cia li muaj ib hnub phauj qhov muag tuaj hais rau dab laug ko taw thiab dab laug ko taw tes tias, hlob pob ntseg, kuv thiab koj wb ua hauj lwm sab txhua txhua xyoo, ho yawg qhov ncauj tsis ua dab tsi li, tsuas yog zaum noj xwb. Txij hnub no mus, thov kom peb txhob ua dab tsi lawm yom, cia seb yawg puas ciaj tau. Dab laug ko taw, dab laug tes los hais, yog lawm, yog lawm. Peb yuav tsum mus hais rau yawg qhov ncauj paub hais tias txij hnub no mus, yawg yuav tsum mus nrhiav yawg noj, txhob tos peb lawm, peb khwv txaus lawm. Hnub no mus yog hnub nws mus nrhiav zaub mov noj, cia seb yawg puas ua tau os. Phauj pob ntseg, dab laug ko taw, dab laug tes, lawv sib rub mus txog ntawm yawg qhov ncauj tsev, mus dhau hlob pob ntseg tsev. Lawv pom yawg hlob pob ntseg tseem zaum ib yam tseem noog ib yam dab tsi. Du lug lawv peb leeg mus hais rau hlob pob ntseg tias, hlob pob ntseg, koj puas nrog peb mus pem yawg qhov ncauj tsev? Peb sawv daws mus hais rau yawg qhov ncauj hais tias, txij hnub no mus peb yuav tsis ua rau koj noj lawm. Yog kuv los yeej xav ib yam li koj thiab cov tub. Yav tas dhau los peb khwv txaus lawm, hnub no peb yuav tau so. Hlob pob ntseg, yog, hlob mam nrog nej mus. Plaub leeg txog siav qhi mus txog ntawm yawg qhov ncauj tsev, txog chaw, lawv yeej tsis nug moo dab tsi li. Hlob pob ntseg, dab laug ko taw, dab laug tes hais kiag rau yawg qhov ncauj, hnub no peb tuaj tsis yog tuaj nug moo nrog koj, tham lus nrog koj. Peb tuaj no peb tuaj qhia rau koj hais tias txij hnub no mus peb yuav tsis ua zaub ua mov noj yug koj lawm. Ntev no peb khwv txaus lawm, khwv txaus lawm. Yawg qhov ncauj hnov dheev, ua cas nej ho hais li koj rau kuv? Muaj dab tsi los hauv tsev no peb mam li tham, txhob siab kub kub mas cov hluas. Hlob pob ntseg, phauj qhov muag, dab laug ko taw, dab laug tes, co taub hau hais li tias, tsis tas yuav tham dab tsi lawm, txij hnub no mus koj yuav tsum nrhiav koj noj, ho ntawm peb, peb yuav tsis ua dab tsi lawm. Ntev no peb tsis paub hais tias yam qab yus twb tsis tau ua dab tsi kom sab yus. Hais tag, lawv sib rub mus tsev. Txij hnub ntawd mus, hlob pob ntseg, phauj qhov muag, dab laug ko taw, dab laug tes tsis ua dab tsi li lawm. Ib hnub, ces ob hnub, ces peb hnub, lawv hnov tau tias yus lub cev sab, muag me tsis paub ua dab tsi li. Dab laug ko taw, dab laug tes, tsis xav tsa tes tsa taw mus plhaw sib dag lom zem zoo yam yav tas los lawm. Phoj qhov muag los nruab hnub los zoo li hmo ntuj, hnub twg los qhov muag tsis pom kev. Ob lub qhov muag hnyav li yam pw thiab, pw tsis tsaug zog. Hlob Pob Ntseg thaum ub tsuas mus mloog lawv hu nkauj, mus caum npua teb los nov, ua cas hnub no zoo li lub pob ntseg nrov ib ug ib ug, zoo ib yam xim txhuv hauv rau hauv lawm xwb. Du lug lawv plaub leeg sab ib tse caug tsaug tas. Mus txog hnub thib xya, ces lawv ua tsis tau dab tsi li lawm, ces lawv rov qab mus hais tias, Hlob Pob Ntseg mus hais rau phoj qhov muag thiab dab laug ko taw dab laug tes tias, Peb yuam kev lawm cov lam, cov xeeb ntxwv. Yog peb tsis khwv rau yawg qhov ncauj noj, ces yawg qhov ncauj yuav tsuag. Yawg qhov ncauj tsis mus ua dab tsi, tab sis yawg muaj qhov hauj lwm hais tias zom mov, zom zaub, zom qhob noom, zom ub zom no. Li ntawd los yeej yog hauj lwm thiab. Tsis yog tias yawg yuav zaum noj, yawg zaum, yawg noj los lub qhov ncauj zom ces muaj lub dag lub zog rau peb. Thaum ub peb twb nyob ua ke luag ntxwb ntxhi, ua cas ces peb cia li ua tej qho zoo li no. Yog qhov ncauj tau noj ces peb thiaj yuav muaj lub dag lub zog. Peb yuav tsum mus ntsib yawg hais rau yawg, nej puas nrog kuv mus? Phauj qhov muag, dab laug ko taw dab laug tes maj mam sawv nrog hlob Pob Ntseg mus pem yawg qhov ncauj tsev. Txog chaw, lawv pom yawg los qhov ncauj tsuag tas, di ncauj dawb paug, qhuav qhawv. Hlob Pob Ntseg hais tias, Phauj qhov muag, tsa yawg qhov ncauj sawv, dab laug ko taw dab laug tes, neb cia li mus nrhiav zaub mov. Yawg qhov ncauj noj tag, hnov qhov ncauj qab zog me ntsis, tsim zog me ntsis lawm. Hlob Pob Ntseg, phauj qhov muag, dab laug ko taw dab laug tes los cia li hnov sab, hnov khees tsis sab heev. Ib me ntsis xwb tab sis rov qab pom yus muaj lub dag lub zog li yav thaum ub. Txij hnub ntawd mus yawg qhov ncauj, hlob Pob Ntseg, phauj qhov muag, dab laug ko taw dab laug tes rov qab nyob luag ntxwb ntxhi, mus khwv noj khwv haus, ua ib leeg ib yam hauj lwm, tsis muaj leej twg sib khib. Ua tsaug rau ib tsoom saib sawv daws yog qhov no nws yog ib qho muaj tseeb, peb yuav tsum los xyaum qhov no. Txawm tias thawj thawj zaug hais dab neeg hais tsis yog los nej sawv daws yuav tsum rub lub me siab ntev. Ua tsaug ntau.